Oh, shegbe, shegbe, my people, my people. Hey, hey, hey. I don bring another tori come give una. I don bring another matter come give una. Hey, hey. This kind matter, eh? Me, I no know how I want to judge this kind matter, my people. I no know how I want to judge am. Now I say, make I carry am come town hall. Make I come give una. Maybe say, make una still judge am the way una know say una go take judge am, because the matter get how e take dey, my people. As una dey see the kind people wey e dey here, hey, hey, God have mercy, no. God have mercy, no, my people. This Yul Edochie matter, e enter market, as I always dey talk. E no gree finish for market o. Some goods dey wey be say dem go enter market. Sometimes if you dey even dey look for am, you no go see am buy again. But this Yul Edochie o, e enter market, e no gree finish. Just as some goods dey wey be say e go enter market, anytime wey you take need am, you go see am buy. My people, my people, how we wan do this matter? How we wan yarn this matter? How we wan do this matter? Una see my previous video. For those of una wey never watch my previous video, my people, make una go watch my previous video where I for come yarn una the tori where our beautiful Queen May for come reveal so many secrets wey make her say she no go fit accept Yul Edochie again as husband. That e go dey very hard for her. No be say she swear put o, but e go dey very hard for her to accept Yul Edochie. She say because of her children. Hi. To be frank, as she say, that kind thing, e dey pain person. She say because of her children, say because her children dey pass through a lot of depressure, especially for school. And true, true, my people, una know say we always dey discuss am for here, say, na only God na know how those children go dey face, dey pass through for school. Na only God know wetin dem go dey face for school. Ehen. Because their friends now fit come dey laugh them. We dey always dey talk am for here, my people. And no be lie, our Queen May don come tell us say that they pass a lot, through a lot for school, for their friends hand. But no be that one na we bring come here now. Na about Yul Edochie elder brother, Uche Edochie. Una remember say for the beginning of this matter, this Yul Edochie elder brother, Uche Edochie, use the mouth take yarn pata, use am take yarn poto a lot about this matter. Hey, he even talk am say Queen May was not a good wife to him brother. But at the end, before we do Christmas, inside that December 2022, he come run come out, come use the mouth take beg, say no, that everything wey him talk na lie, that make Queen May forgive him, that he no wan enter New Year with this kind of a life. Yes, that he no wan dey support him brother again for yeye thing wey him brother dey do, that make Queen May forgive am, that he no dey rest again, him mind dey judge him, that everything wey he talk no be when he talk, especially when he take talk say Queen May was not a good wife. Looking at Queen May from distance, you guys will agree with me that she's a good wife and a good mother. Nobody is perfect, we know. Ehen, but no be as this Yul Edochie elder brother be take talk am. But now, e don come out, e don come talk another one about this Yul Edochie, Queen May and the children matter. But before I yarn una this matter, make I first greet una. For una know say this place, we no dey fail to greet each other. Una good morning, good afternoon, good evening, depend on the time you are going to come across this video. May God Almighty bless you for your love. May God bless you for your support. As I always say, as you support me, God Almighty will also send you guys helper to you guys in Jesus' name. Amen. Please, if you know you are coming across my channel for the very first time, or you don first come, you never subscribe, wetin you dey wait for? Do me that favor by hitting on the subscribe button and turn on the notification bell so that whenever I upload a new video, you will get notified. And also, don't forget to help me share, like, and comment. And also, please don't forget, please help me follow my Facebook page, Jane Gist also. God bless you all as you do so in Jesus' name. Amen. So, my people, my people, na all this one na me dey call, oh, twege, twege. Ehen. The matter wey I bring come today, na be this, na we wan enter. So, my people, Yul Edochie elder brother, Uche Edochie, make I low my voice, make we gather gist this one together. E don come beg our beautiful Queen May. E don come beg am. E say e dey somehow for children today, say dem no dey see their papa, that e dey somehow, or for papa today say e no dey see e children. E say make e abeg, make e no let the matter reach like that, he know say his brother don hurt am a lot, don hurt him, she and her children a lot, a lot. He say, but make Queen May abeg, make Queen May have mercy. My people, me, I no know wetin these people see o. Whether your Judy Austin close their brain, me, I no know. They forget say Yul Edochie even still sees Mr. Obasi children. Ah, ah. They forget say Mr. Obasi children dey with Yul and Judy Austin for house. Yul Edochie and Judy Austin no dey let Mr. Obasi dey see their children. Reach to tie hand for head, my people. Na im make me put my hand for head o. Una don still see this kind thing for life before? Na wow, na this one me dey call o twere twere. Which kind something be this? Which kind wahala be all this one? The thing dey pain them now say Yul Edochie no go dey see the children for now again. The same thing make their papa Pete Edochie go Ajah for Lagos, go dey beg Queen May. When Queen May tell am say make e dey go house, that they are all pretender. The same thing now, Yul Edochie elder brother. In fact, na only Laycon Edochie na im get sense for all of them. Only Laycon Edochie. Only Laycon Edochie. The rest of them, Judy Austin tie their brain. E tie their brain because if they dey reason well, they for reason am, they say, do to people what you want people to do to you. Do to people what you want people to do to you. The thing wey you know say if you do person, e go pain that person. No do am. When you know say if they do to you, I mean, e go pain you, no do am to another person. But some people no know like that. They no dey reason am like that. They no dey think the matter like that. They will just dey live life as if say tomorrow no dey. The same person that you people are begging for now also is with Mr. Obasi children. Or Mr. Obasi children dey with am rather. Eh? Him and Judy Austin cage those children put for house. They no let Mr. Obasi dey see his children for years now. Since. Eh? But now the thing dey pain them because say your Queen May wan do the same thing. Awo ma wey gbe. Wetin you know say if they do you, go pain you, no do am to another person. Shame no even supposed to even let Yul Edochie or any of your family dey talk for this matter sef. Until they let Mr. Obasi start to dey see his children, because me, I no understand this kind of matter, my people. I no understand am. Eh? The same una son, the same una brother dey with Mr. Obasi children. Eh? But una no tell am make e return Mr. Obasi children. To the extent Mr. Obasi cry come out for social media say the only life wey he get na that his children. That if he go last, na that his children. Make dem let him dey see his children. Lie, lie, dem no gree. Urugbai. Abeg, my people, the evil that men do, they must surely live with it, not after them. Now, this one I say make I come yarn una, una do well. God go bless una for una love. God go bless una for una support. Please help me share, like, and comment, and make una leave una opinion. If wetin this Yul Edochie elder brother talk na right thing, make una leave am for the comment section. Ciao.